Hast du die em Läwen mol irjentwan soo jefeelt, daut dee die unjajepolchat han, unjajegroft? Veleicht jo. Veleicht ökonomisch, veleicht emotional, veleicht familiar. Wäa wia de Schult doaraun? Waut woascht du doamet doonen? Wie kjennen daut uk omnanen. Enne Städ unjajegroft han dee die jeplaunt. Un soo daut dee irjentwan Frucht brinjen kaun, mott dee unjajepolchat, mott dee unjajegroft, dee mott doa jeplaunt woaren. Enne Städ daut brucken, daut ekj unjajegroft sie, ekj sie jeplaunt worden toom waut Bätret. Wäajens väle Menschen, wan daut aula goot jeft, dee woaren niemols to waut Grootet komen. Wäajens dee emma doa aus daut Sot bliewen. Enne Kjäakj ooda em Spikja irjentwoo blift daut Sot lijen un kaun nich Grootet produzieren. Oba eene Sot, waut unjajegroft woat, daut dee wajch es hia vom Fensta jelascht, doa es nuscht to seenen, daut es eefach nenjeschmäten enne Ieed, unjajeklunjt ooda unjajefoaren. Soo, dan kaun doa waut Grootet rutkomen, Frucht brinjen, un daut kaun sea groot woaren. Un väle Krisen han daut jebrocht, wan dee nich jestorwen es, wan daut nich dootjesot es, daut dee eens groote Frucht jebrocht haft. Wan du, eenje Menschen brucken soo väl Energie emma aun dee, waut dän unjajeklunjt haft, bloos doa han enne Städ to wausen, dan de gaunze Tiet bloos sajen: "Wäa haft mie unjajeklunjt? Kaun mie hia rutrakjen." Oba Gott lat Situationen too, wua wie jeplaunt woaren en ons Läwen, waut buta ons Kontroll sent, unja de Ieed buta Kontroll, daut daut rutkjemt un daut wausst, waut hee well, wäajens derch onse Frucht sent wie to kjanen. Daut sajcht ons uk de Bibel en Johanes Kapitel 12, Varsch 24, sajcht et: "Een Weizenkorn, wan dee nich enne Ieed felt un stoaft, dan blift dee eefach auleen. Un wan dee nich stoaft, dan brinjt dee, wan dee stoaft, dan brinjt dee väl Frucht." Een Weizenkorn, dee mott enne Ieed faulen, un wan daut nich, dee mott ieescht eemol oppjäwen, daut deit nich mea. Gott erlaubt Situationen en ons Läwen, daut wie oppjäwen, daut deit nich mea. Ekj sie unjajepolchat, ekj sie doa unja, daut deit aula nich. Eenje derch ekj sie Lasta, ooda derch de Ehe kaputt. Oba wan ekj nich bereit sie, daut mie eens wäa jeeten woat un wausen un soo waut, wan ekj eemol aules auleen mott en mien Läwen, dan funktioniert daut nich. Gott mucht die wieda halpen, daut du kaust väl Frucht brinjen. Wan dan aun de Frucht woa wie daut erkjanen. Oba wan wie bloos emma doaräwa schlemmen, daut hee ons unjajepolchat haft, ekj sie doa unja de Ieed, woat nich väl passieren. Soo Gott erlaubt uk Menschen, waut schlajchte Aufsechten haben em Läwen, derch dee schlajchte Aufsecht, waut dee mie well kaputt moaken, haft mie doatoo jebrocht, daut ekj Gott hab kjanen jelieet. Haft mie doatoo jebrocht, daut ekj jewossen sie. Haft mie doatoo jebrocht, daut ekj mien Läwen jeendat hab. Daut ekj eefach een nieen Läwensstil aunjefongen hab un ekj kaun Frucht brinjen doaderch. Daut es Gott siene Aufsecht. Gott woat erlauben Situationen, soo aus hee daut en de Bibel met siene Mana un Frues erlaubt haft, daut dee unjajepolchat worden, daut daut nich mea funktioniert, daut dee musten stoawen. Un dan haft waut Nieet aunjefongen, om wieda wajch to komen. Un dit selwje Gott well die wieda halpen, daut du kaust wieda wajch komen.